Таныстырыңыз өзіңізді. Мен комиссия мүшесімін. Е. Сол мына кісіге үйден дауыс беруге келдім ғой. Бұл адам не біледі? Ауырып жатқан, тіл жоқ. Аман келді қайда дедім. Сіз неге ол аман келді келмесі неге күтпейсіз сіз? Апа кетті ғой, аман келді не деді? Сізде нағыз қалып жаусыздар, білдіңіздер ме? Атом орнатқалы жатыр Россия кеп бізге. Атом бомба. Ертең ұрпағың. Сен өзің жасарыңды жасап, асарыңды басадың, ертең ұрпағың не болады? Қазақ құртылады. Тұрысыңыз, атыңыз, жөніңізді таныстырыңыз, екеуіңізді таныстырыңыз. Мен бүтін интернетке салам. Әр жүріңіз, ауру адамды қараңыздап, қазақ елі. Мына менің ағам тілі жоқ, қанша жылдан бері мына төсек тартып жатқан. Мына жерге мына жерге келіп, мына ауырып жатқан адамға қолын қойдыртып. Қойдырған жоқпын, аман келдіңіз деп айтты. Әкел, андағы не? Әкеліңіз. Маған көрсетіңіз. Көрсетіңіз. Не көрсетпейсіз? Әкел. Аман келдіңіз. Қабыңыз. Көрсет, әкел. Қарап қалыңыз. Әкел. Міне көрдіңіздер ме? Қазақ елі. Міне ауру адамға қол қойдырып. Міне осылай әкетіп бара жатыр. Міне. Әкел. Қылмыскер. Сен қылмыскерсің. Қазақтың жауысың. Қылмысқа тартыласың сен. Ауру адамды неге қол қойдырасың? Әкел. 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 Жұртан мен. Жұртан. Сен қазақтың бүтін тамырына балта шапқан жауызсың сен. Ұқтың ба? Ауыр адамның қара мынаның. Ауыр адамға қол қойдырып жатыр. Тіл жоқ ол адамда. Міне ұзын ағаш мына сұран шауырының адамдары. Көрдіңіздер ме? Қазақ. Қазақ елі осындай жау. Қазақ мұсылмандары міне. Сені соттаймыз ал тұра тұр. Сен сияқты жауыз қазақтың жауызсың сен. Қазақтың түбіне жетесің сен. Атом бомба орнатқан жатыр. Анаға да қол қой, әкел қол қойған қағаз. Мен кетпеймін, әкел. Қол қойдырған қағазды әкел. Анда қағазды әкел. Әкел қағазды, әкел. Қағазды әкел. Аман келді деп мына ауырып жатқан кісінің қолына өз қол қойдырып міне жазды. Мен жүрмеймін. Мен жүрмеймін. Мен осы жерде. Әкел қағазды әкел. Әкел қағазды. Әкел қағазды. Ағамның атына қол қойдырды. Әкеліңіздер, ауру адам міне төсек тартып жатқан. Мен тұрмаймын. Мен тұрмаймын. Өйтпеңіз, менің оқуым бар. Менің ағамның неге өйтеді? Әкел ана. Әкел. Сен неге менің ауырып ағамның атына қол қоясың? Ағамның атында міне қазақ елі осындай қылмыскер біздің мына биліктегілер. Халықтың жауы. Жоқ, сіз айтпай, ертең сізде жауап бересіз. Осылар тасығандығы үшін жауап бересіз міне. Анау менің ағамның атына қол қойды. Алып шық, ағамның атына қол қойдың, алып шық. Алып шық, ағамның атына қол қойдың, ана қол қойған қағазды алып шық. Алып шық. Алып шық. Алып шық. Ән кетіп қалдың, алып шық. Міне, қазақ елі қылмыскерлер міне. Менің ағамның атында аман келді, Орал ханымның атында қол қойғызып, өзі алып кетті міне. Қылмыскер, ұзын ағаш Сұран Шауылының, міне мұғалымдар ма, неменесі, міне көріңіздер қазақ елі, мен бүтін интернетке салам әзір, міне.